Paman Soni. Ari kanjekanipun uningayang titiang né mangkin kawéntenanipun I Asu Selem. Dadi ngadeg Sang Hyang Darma maraga purusa luih. Tan paja muga musna punika I Asu kagentosin antuk Ida Batara Darma ngadeg luihing utama prabawan Idané. Sekar arum urung alus. Tan mariraris kadulurin antuk sabeh sekar, samalika mawangi punika mambu miik ngalup. Ama ciri amoleko taman. Punika wantah cihnaning sang gumanti urip ring jagaté, prasida ngamargiang darmaning kauripan manut ring kapatutan mapala sané luwih utama. Darma atmaja pramangkena maring suku. Inggihané punika gegisonan raris Ida Sang Darma Wijaya nyakupang saha nget ring ngajeng ring cokor Ida Batara Darma. Ida Sang Hyang Suputra. Sakaning baktiné lan laksana sané suci, mawa sané sayan-sayan suéca Ida majeng ring putran Idané. Angalun kantun pramatusti.